بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rohingya Investigation Team or message yián zedún báiyainde fúnibo beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar message yiánor moudu óiye dé, zibá niki Mog zati asé Arkanor bútore, e koum iín, yá baade eçé Bangladecór maze ziín niki, mani añár Bormar hé saidor maze, border saidot asé, fahár oncol hoó ba Sakma zati hoó, e lebilot ziín niki asé, ítarar asól planning ki accíl dé? Héçe bútore hon koumma, hon zatiwa tarálla buli fore zaiyóre cómoccá bonibó, ziníc yíanoré ítara beggín meeting gorí follow goríyoré baade age koum honnúare durbol gorí fela foredde, koum honnúare age zaiyóre beggínor age dóngco gorí fela forer. Tói zaiyóre baade main target ziyán asé híyan asanir sáte hásil gorí faribó. Yián óiye dé aijjar moudu. Iín beggún planning gorí baade 2012 maze añára Rohingya zatir uore tará sórkar loi eddó mili bicí dhoóñr ekkán hámla salai di. Fore za óiye baittar maze onorá beggínor sámne. Hás gorí yián húciyari gorí diya zadde Bangladecí zati ar Bangladec govormentor hañsé. Te yián hóbor añára hontú faiyí, añára héeñtte 2012-or añára Rohingya koumor junisaid ónor fore uggúa manúic héçe ziyán niki zadi accíl, tarár boro zadi accíl Mongdum maze. Mongdum maze e zadi híyanor maze entú Bangladecóttu borgo ókkolor fondit asé dé híinoti Mogor, Mog zat, zeçé ziín niki Mog asé hítarar fondit, yáni añára thuor hoói deri añárar bácat. Óite fare onorá nobuzíba Bangali báiyain, lekin fondit hoilé toó óite fare buzí faror. E thuor ókkol eriya, thuor ókkol entú Bangladecóttu foijjonto zaiyóre tará miting goijjé dé, mitingor maze tarár hotá eddúr fúinne dé manúic honnúa híba, zibá niki añára Rohingya zati uggúa hítara bolazuri dóri loizaiyóre héçe sáf safai gorá baitó. Aró oinno oinno hédmotor ham ziín niki asé híin gorá baitó. Toi íba safai goittí goittí ítarar mitingor hañsé mikká giyé dé héçe hotá eddúr fúinne dé túra goríyoré, ke añára ehón yián toó añára ziyán niki ekkán micon asé, ziyán niki ekkán zuddór opening asé, cúru asé, híyan añára gorí dilam. Kintu e koum iín eçé uggúattú notáfan, kiyólla e koum iín age zaiyóre añárállai bóli golar háñddi bonibó. Añára iínor karone añára ziyán niki mukammal ekkán Masihi Mogor dec bóli hoóiyoré cádin goríyum, duniyair maze declare goríyum, híyan mukammal óito nodibó, híba óilde Rohingya zati koum. Ibá añárállai bóliyoré sorbofoton, añárállai bóliyoré golar keñça bonibó, golar háñddi bonibó. Hétolla ibáre ziyán gorá foré yían añára toó cúru gorí dilam. Kintu Arkanoré iínottún sáf safai gorí fela foribó. Toi zaiyóre baade añára eçé están loi mozbut ói toiyari gorí baade añára Bangladecór ítarar uggúa target asé, Feni foijjonto ók ba zeddúr uggúa tarár hissá asé eriya. Toh ene Feni foijjonto manúic íbaye ódode añáráre hóbor yían zanai diyé, añárar koumor Rohingya zatir social mediar maze hóbor yían hé thaimor maze ikká ukká duñra-duñri bout goijjíl, kintu hotá híyan añára eçé lekí raikki, save gorí raikki. Hé thaimor maze yó investigation teamor zoriya añára beggínoré húciyar gorí dilam, lekin afsús honíkiye hotá yíanoré buzíbolla kucíc nógoré. Háir, zeén óibo ók goi, lekin ehón tará ziyóttor maze Arkan aziya loi féliyi buli hoiyóre, yíantu hoyek din age tará declare diyé. Tóile héçe hóraf manúic bóle táito nodibó, yían hóraf manúic mani ki, añára Rohingya zati hálka fulka ziín asé híin ó ítara céc gorí felaibó, tarár target híyan eriya. Tóile iín beggún sáf safai gorí, están loi aró bebosta goríyoré, toiyari goríyoré hítara Bangladecór uore hámla salaibó. Ei añárar Bangali zati báiyain ókkol ar Bangladec government, zará niki message yíanoré fúnor, yían lekí rakó. Lekí rakó, etollá bóli hoó zadde. Hóbor yián hítara miting goijjíl dé uáintu Bangladecóttun foijjonto thuor ókkol zaiyóre, fondit ókkol zaiyóre, ziíne miting goijjíl, héçe target hítara Feni foijjonto hítara nam loil. E ziníc yián. Tóile mamala óiye dé, góthona óiye dé, 2012 maze junisaid óiye, añára Ruáingga zatir uore Bormis govormentor foijjonto e koum, Mog zati koum, iíne dúka diyóre, óine híinoré dó estemal goríyore, ítara añárar koumor uore zaá zulúm gorá forer gorí baade. Mitingor maze entu Bangladecóttu thuor ókkol, Mog ókkol iín kittú za foijjé. Accá, Bangladecór sádharon pablik ziín niki asé, Mog Borgua, Hindu, ítarau kiyólla giyé? Zaiyóre añára Ruáingga zatire zaá zulúm tará goijjé. Toi yiánor karon ki? Thík asé, híyan ekkán ar oinno ekkán dec, Borma hoó de híyan, Arkan hoó de híyan arekkán dec, Bangladecóttu zaibar karonta ki? Yián foman elakai manúic eçé Sitang distriktor maze asé dé, boóut zone suke deikkó dé, zainnó dé óibo, fúinno dé yó óibo. Ziníc yián loiyóre onorá sóore boore húciyar ói zogói. Ítara están loi mozbut óiyore baade ítara Bangladecór uore ekdin no ekdin hámoka hámla salai, tarár zeddúr target asé zomin héddur Bangladecóttun hái felaibó. Yián onoráre húciyar gorí diya zar, ar kissú sóbut hísafe onoráre buzíbolla bóliyore hoóiyo dilam, entu fondit ókkol, entu Mog ókkol, entu Cakma ókkol héçe kittú gil, junisaid goródde héçe junisaid ó goijjé, héçe Arkanoré musolmanottún sáf safai ó goijjé, mari dóriyore zeéne fare. Kiyólla ki dorhar accíl? Toi ziníc yián loi onorá buzí faror, híya baade añára ziyán háñthi hóbor, zibá niki añára Ruáingga zati héçe sáf safai goittó híba fúinne dé híyano onoráre zanai dilam. Híya baade añárar Bangali báiyainoti, añárar Ruáingga zatiyoti, onorár sukor uore yá, iín hono ar aziyattún agor folana sahabiye rewayet goijjé, folanar kateb, folana buzurgor kitafor forman, héndilla hoi hono ar boyan gorá noforer. Onorá ehón dehór Afganistanor mamala óiye, ítara yó boóut jomaat ókkol beggín ek óiyore, boóut boro cókticali rastro ókkolore hítara decóttun nakam goríyore, mariyore, duñraiyore tarár decóre sádin goijjé. Kurbani hoóde hín diya fore ze honó ekkán kamiyabi hásil goittí. Taráttuno kurbani diya foijjé, ziín Afgani musolman asé hítarattún, lekin Allah taalaye hítarare aijja duniyar maze ekkán cókticali dec banaiyore, cókticali koum banaiyore kaim goijjé. Héndilla ehónor woktor maze Suriyar maze só, héçe boro boro tinnúa duniyar cókticali ziín niki dec asé híin zurito óiyore Basharul Asad sorkarore kaim rakkíl dé. Lekin musolmanor jomaat ítara afosor ziín ektelafat asé, iínore ek saide rakí tará boóut jomaat ek óiyore, ekmot óiyore hítara sorkaror birudde abar hítara karwai goríyore aijja Basharul Asador sorkarore céc gorí felaiyé. Tóile ehón hítara nizor sorkar banaibó. Zai hók, fore zaiyore ki óibo híyan to Allaye zane, kintu ehónor woktor maze tará musolmanor dol ókkol ek óiyore zibá tarár ducmon accíl híbare nakam gorí diyé, híbare dafai diyé. Héndilla añára onorá Bangali báiyainoti beggúnottún buzí sindi saiyore intún kessú taalim hásil gorón sa, sobok hásil gorón sa. Yá baade añárar Bangali báiyaindór loiyore mukáteb, ar Bangladec sorkar loiyore mukáteb, buraburiye hodún hotá hoó, híte nize nógoré deri, nizor áte nógoré, dará di gutáiye deri, héndilla hodún hotái hotái hoó de asé. Ín bora bicí boro ekkán hazor hotá, buzíbar hotá zodi sinta goittó sailé. Boóut kessú héndilla planning ókkol, torika ókkol ektiyar goillé dhoóñr mosibot ekkán aibár ziyán niki alamot dahá zar, andaza laga zar, híyanottún basibár chance asé buli híyan buza za. Allah taalaye añára onorá beggúnore amole saleh goríbolla toufik douk. Becittú bicí añára onoráttun toba tilla gorí Allah taalar hikká ruju ówa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.